Bana müsaade var mı? Alpler! Yol verin gitsin. Niye izin verdin Osman Bey? Bırakaydın da parçalayıp kemiklerini köpeklere ataydım. Umur Bey, babasının ettiği hatayı evladı çeksin istemedim. Otağa gelesin. Seninle konuşacaklarım vardır. Yar Hisar Tekfuraris. Kendini bu kadar kahretmeyesin. Hayatında ilk defa bir işe yarayacaksın. Çıkarın. Umur Bey, sen ki akil adamsın. Böyle bir gaflete nasıl düşüp Malhun Hatun'u Tekfur Nikola'nın yanına gönderirsin? Bizim aramızda husumet olduğunu bilmez misin? Kızımı elçi olarak Togay'ı teslim etmesini söylemek için gönderdim. Umur Bey, bizi yok sayıp nasıl böyle bir iş edersin? Bunu sen mi söylersin Osman Bey? Bu vakte kadar hangi işini danıştın bize de imdi hesap sorarsın? Beni buna sen mecbur ettin Osman Bey. Eğer o toga itini bulmuş olsaydın ben bunu yapmak zorunda kalmayacaktım. Umur Bey, sana hududunu aşmayasın dedim. Lakin sen beni dinlemedin. Sana son ihtarımdır. Bir kez daha bana sormadan hareket etmeyeceksin. Kararın nedir Osman Bey? İmdi diyesin. Beyleri toplayacağım. Kararımı öyle vereceğim. Ne olmuş buna? Öldü mü acaba? Şşş! Kalk ayağa! Kalksana! Sana diyorum, kalksana!
Bunca vakit içeride kalması hayır alamet değil. Obaya varasın. Beyimize haber edesin. Pusatlarınızı teslim edin. Bizimle kaleye geliyorsunuz. Bırak. Yoksa hepsi ölür. Bırak dedim sana! Götürün bunları! Çabuk! Bırak! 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 Malhun Hatun'u Kefere'nin elinde bırakamayız Osman Bey. Tekfur'u teslim edip Malhun Hatun'u alalım derim ben. Hele Nikola'yı deliğinden çıkaralım. Hele Malhun Hatun'un hayatta olduğunu bilelim, öğrenelim. Ve dahi Tekfur'u vermeden kurtarmanın yolunu bulur isek saldırıp alalım Osman Bey. Osman Bey'im, korkarım Nikola da aynı şeyi düşünecektir. Tekfur'u teslim edip Malhun Hatun'u vermek istemeyecektir. Takas meydanı can pazarı gibidir Osman Bey. Oyun içinde oyun kurmamız icap eder. Duyar mısın Umur Bey? Bu hataları düzeltmek için ben hamle edeceğim. Niyetin nedir Osman Bey? Aklından ne geçer? Umur Bey, sen bir süre daha misafirimiz olasın. Çadırında istirahat edesin. Meseleyi biz halledeceğiz. Osman Bey, istirahatın sırası mıdır? Takas meydanına ben de geleceğim. İtiraz edecek durumda değilsin. İtaat edecek durumdasın Umur Bey. Kız benim kızım. Can benim canım. Benden habersiz nasıl iş göresiniz? Nasıl iş göreceğimizi sen de belleyeceksin. Zorunlu misafirlik dostluk getirmez Osman Bey. İtaat edecek durumdasın Umur Bey. Kız benim kızım. Can benim canım. Benden habersiz nasıl iş göresiniz? Nasıl iş göreceğimizi sen de belleyeceksin. Zorunlu misafirlik
dostluk getirmez Osman Bey. Dost olasın. Dostlukla kalasın. Aksi sana hayır getirmez Umur Bey. Haydar! Umur Bey'i çadırına götüresiniz. Belli ki Nikola yeni bir oyun atacak. Lakin ben de oyun atacağım. Alplerimle birlikte takas meydanına önceden gidip mevzileneceğim. Ay Nikola'nın bundan haber olmayacak. Diğer Alpler de arkadan Tekfur'u getirecek. Eğer ki Nikola bir hainlik etmeye kalkarsa o vakit o meydana çıkıp onun kellesini alacağım. Haydi tez davranalım. Ne istiyorsun? Çok can almışsın. Çok kan almışsın. Öyle işittim. Yemek getirdim. Ye ki canına can, kanına kan gelsin Malhun Hatun. Buradan birimiz çıkmayacak. Sen de bilirsin. Gözlerin ancak bir köstebeğinki kadar keskin. Karnınızı doyurun. Doyurun ki obanıza giderken gücünüz kuvvetiniz yerinde olsun. Dilin altında ne var Togay? Senden korkmuyorum Togay! Korkmak senin gibi kısrağa yakışmaz. Senin cesaretin bana güç veriyor. Malhun.
Cehennemde yan Togay! Cehennemde yan! Cehennem, Togay'ın nefesinin yettiği yer. Soysuzun derdi ne Malhun Hatun? Göreceğiz anacağı. Göreceğiz. İçinin içine sığmaz. Seni böyle endişelendiren nedir beyim? Endişem yoktur. Öfkem vardır balam. Malhun Hatun esir düşmüştür diye mi öfkelenirsin? Benim maksadım nedir balam? Gelsin hele. Benim maksadım nedir? Kulucahisar'ı fethettiğimden beri ben ne derim? İnegöl dersin. Ya. İnegöl derim. Bursa derim. Devlet derim. Lakin düşmanlarım ne eder? Engel olmak için türlü türlü oyunlar ederler Osman'ım. Düşmandır ya. Elbet edecek. Peki ya dostlarım ne ederler? Yükünü artırırlar. Seni davandan alıkoyarlar. Fethi geciktirirler. İşte bu sebeple celallenirim. İşte bu sebeple içim yer balam. Lakin sen öyle değilsin. Benim ardımda dağ gibi durursun. Hep öyle kalacağım Osman'ım. Hep.
Şimdi geri çekilen Tekfur'umun hesabını senden soracağım. Malhun Hatun için benden haber bekle. Ne edeceğiz Osman Bey? Bırakın gitsinler. Asker! İnşallah bir aksilik olmaz. Tekfur'u verip Malhun Hatun'u alırlar. İnşallah balam. İnşallah. Hele alplerimiz sağ salim dönsün de. İnşallah. O vakit asıl meseleye bakmak icap eder. Asıl mesele ne ki balam? Sen diyesin Gonca. Asıl mesele nedir ki beni bile işitmezsin? O nasıl söz bala? Deminden beri sohbet açmaya çalışırım. İnşallah'tan başka bir şey de demezsin. Şu işi bir an evvel halledelim de kulakların yeniden iştir olsun. Ne işi balam? Ne işi olacak Goncam? Düğün işi. Aşk olsun balam. Ben bir tek onu mu düşünürüm? Bana öyle gelir Goncam. Haydi haydi merak etmeyesin. Osman Bey dönsün hatırlatacağım. Sen nasıl dersen balam. Sen bilirsin. Kim yaptı bunu, kim? Kim yaptı? Osman'ın itibarını yok edeyim derken benim itibarım ayaklar altında. Şimdi bütün tekfurların benim gücümden şüphe edecek. Böylesi çok daha iyi oldu. Çok daha iyi. Tekfurlar Osman'ın ataşından kaçıp senin gölgene sığınacaklar. Sen yaptın. Başka kim böyle bir şeye cesaret edebilir? Umur Bey esirini koruyamadı.
kurtaramadı. Kızını kurtaramadı. Osman'ı çok daha fazla diş bileyecek. Umur Bey, Osman'ın toyunda vuruldu. Şimdi de kızı esir düştü. Sen Söğüt'e saldırdığında artık Umur Bey, Osman'ın yanında savaşır mı sanırsın? Umur Bey, iyi tanırım. Osman'ın yanında savaşmaktansa kendi kudretini göstermenin peşine düşecek. Bir daha benden habersiz. Efendim. Konuşmamız gerek. Desti çoktan kırıldı. Önüne serdiğin fırsatları. İyi belli Niko. Ne oldu hala? Size güzel haberlerim var. Kızım nerede Osman Bey? Kızımı aldın mı? Takas için götürülen Tekfur suikasta uğradı. Yoksa... Öldü. Ya kızım? Nikola'nın elindedir. Beni hapsedip takas meydanına götürmedin. Kendi başımıza iş yapmayalım diye, öyle mi Osman Bey? Çünkü bedeli ağır olur, öyle mi? Bundan daha ağır bedel mi olur Osman Bey? Nikola, Kefere'nin öldüğünü öğrenince kızımın canına kıymaz mı Osman Bey? Nikola bu işin içinde değildir. Lakin kimin ne iş ettiğini anlamadan yanlış bir iş yapmamak lazım. Osman Bey, o zorunlu misafirliğin bitmesi ve benim tez obama dönmem gerek. Hayır, kendi başımızın çaresine kendimiz bakacağız. Destur var mıdır beyim? Gelesin. Malhun Hatun yarın Nikola'nın avlağında olacak. Bu misafirlik bitecektir. Lakin kendi başına bir iş etmeye kalkmayacaksın Umur Bey. Eder.
Çözün. Nereye götürüyorsunuz? Bırak! Bırak! Bırak dedim sana! Bırak! Bırak! Hanımım! Hanımım! Bırak! Hanımım! İnşallah bir aksilik olmaz. Tekfur'u verip Malhun Hatun'u alırlar. İnşallah balam. İnşallah. Hele alplerimiz sağ salim dönsün de. İnşallah. O vakit asıl meseleye bakmak icap eder. Asıl mesele ne ki balam? Sen diyesin Gonca. Asıl mesele nedir ki beni bile işitmezsin? O nasıl söz bala? Deminden beri sohbet açmaya çalışırım. İnşallah'tan başka bir şey de demezsin. Şu işi bir an evvel halledelim de kulakların yeniden iştir olsun. Ne işi balam? Ne işi olacak Goncam? Düğün işi. Aşk olsun balam. Ben bir tek onu mu düşünürüm? Bana öyle gelir Goncam. Haydi haydi merak etmeyesin. Osman Bey dönsün hatırlatacağım. Sen nasıl dersen balam. Sen bilirsin. Kim yaptı bunu, kim? Kim yaptı? Osman'ın itibarını yok edeyim derken benim itibarım ayaklar altında. Şimdi bütün tekfurların benim gücümden şüphe edecek. Böylesi çok daha iyi oldu. Çok daha iyi. Tekfurlar Osman'ın ataşından kaçıp senin gölgene sığınacaklar. Sen yaptın. Başka kim böyle bir şeye cesaret edebilir? Umur Bey esirini koruyamadı. Kızını kurtaramadı. Osman'a çok daha fazla diş bileyecek. Umur Bey Osman'ın toyunda vuruldu. Şimdi de kızı esir düştü. Sen Söğüt'e saldırdığında artık Umur Bey Osman'ın yanında savaşır mı sanırsın?
Timur Bey'i iyi tanırım. Osman'ın yanında savaşmaktansa kendi kudretini göstermenin peşine düşecek. Bir daha benden habersiz. Efendim. Konuşmamız gerek. Desti çoktan kırıldı. Önüne serdiğin fırsatları. İyi belli Nikola. Ne oldu hele? Size güzel haberlerim var. Kızım nerede Osman Bey? Kızımı aldın mı? Takas için götürülen Tekfur suikasta uğradı. Yoksa... Öldü. Ya kızım? Nikola'nın elindedir. Beni hapsedip takas meydanına götürmedin. Kendi başımıza iş yapmayalım diye, öyle mi Osman Bey? Çünkü bedeli ağır olur, öyle mi? Bundan daha ağır bedel mi olur Osman Bey? Nikola, Kefere'nin öldüğünü öğrenince kızımın canına kıymaz mı Osman Bey? Nikola bu işin içinde değildir. Lakin kimin ne iş ettiğini anlamadan yanlış bir iş yapmamak lazım. Osman Bey, o zorunlu misafirliğin bitmesi ve benim tez obama dönmem gerek. Hayır, kendi başımızın çaresine kendimiz bakacağız. Destur var mıdır beyim? Gelesin. Malhun Hatun yarın Nikola'nın avlağında olacak. Bu misafirlik bitecektir. Lakin kendi başına bir iş etmeye kalkmayacaksın Umur Bey. Eder. Çözün. Nereye? Nereye götürüyorsunuz? Bırak! Bırak! Bırak dedim sana! Bırak! Bırak! Hanımım! Hanımım! Bırak! Hanımım!
Destur var mı beyim? Gelesin ağabey. Eyvallah ağabey. Alpleri hazır edesin ağabey. İnegöl'den malumat geldi. Nikola yarın Ala Orman'a Malhun Hatun'u da götürecekmiş. Bunu niye eder Osman Bey? Göreceğiz ağabey. Göreceğiz. Belli ki hala kalenin içindeki casustan şüphelenir. Bu sebeple Malhun Hatun yalnız koymak istemedi. अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। Çözün. Nereye? Nereye götürüyorsunuz? Bırak! Bırak! Bırak dedim sana! Bırak! Bırak! Hanımım! Hanımım! Bırak! Hanımım! Destur var mı beyim? Gelesin ağabey. Eyvallah ağabey. Alpleri hazır edesin ağabey. İnegöl'den malumat geldi. Nikola yarın Ala Orman'a Malhun Hatun'u da götürecekmiş. Bunu niye eder Osman Bey? Göreceğiz ağabey. Göreceğiz. Belli ki hala kalenin içindeki casustan şüphelenir. Bu sebeple Malhun Hatun yalnız koymak istemedi. Hesabı her neyse emniyetli bir şekilde yola çıkacaktır. Yanında çok sayıda asker olacak. Sen tasa etmezsin Osman Bey. Alplerimiz pusatlarını kınından çıkartmak için vakit beklerler. Şafak vakti yola çıkacağız. Malhun Hatun'u alıp döneceğiz. Buyruk senindir Osman Bey. Eyvallah ağabey. Zülfikar haklıymış. Malhun denen hatun içeride olmalı. Baksana ses soluğa çıkmaz. Layığını bulmuş. Malhun Hatun'u çok mu seversin? Ne demezsin. Sen? Bence tam bir bey kızı. Delisin sen. Haydi oyalanmayalım. Osman Bey'imize haber vereceğiz. Malhun Hatun'u alsak dahi korkarım babasıyla rahat durmayacaklar. Geldiklerinden beri başımızdan bela eksik olmadı Osman Bey. Togay, Umur Bey'in peşindeydi. Şimdi de bize musallat oldu. Bu daha başlangıç ağabey. Davetimize icabet eden cümle obaların dertleri bizim derdimiz olacak. Her biri kendine beydir. Her biri. Bunca beyi, Alp'i idare etmek kolay olmayacak Osman Bey. Ne Moğol'u, ne Bizans'ı. Türk obaları birlik olmadığı sürece bu topraklara dirlik düzen gelmeyecek. Zülfikar'ın istihbaratı doğruymuş. Ey Allah. Nöbetçiler mağaranın önünde nöbet tutarlar beyim.
Malhun Hatun içeridedir. Kaç kişiler? 4 kişiler beyim. 2 asker de içeride olmalı. Mal izleri 6-7 atlı olduklarını söyler. Şimdi beni iyi dinleyin. Dikkatli olasınız. Malhun Hatun. Malhun Hatun. Zülfikar. Zülfikar. Yiğidim.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Beyim, pusuya düştük beyim. अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। Beyim, pusuya düştük beyim. Haydi ateş!
Osman Bey. Osman Bey. Zülfikar'ın istihbaratı bize kurulan tuzakmış. Zülfikar'ı şehit ettiler. Naaşını şeyine götürün. Ah Flatius. Bu güzel ana tanıklık etmediğin için üzgünüm. Babanın intikamını ben alacağım. Bitinya'dan Türkleri saçlarımı kazıyıp attığım gibi atacağım. İyi işte. Bugün tek bir atışta bütün kayının belini kıracağız. Bakalım Osman papazını görünce ne yapacak? Kolunuz gelseydi daha fazla asker gönderecektim onunla ilgilenmesi için. Kiliseye gitmediğim için askerlerin bana karşı kışkırttığının farkındaydım. Ama Osman'a hizmet ettiğini bilmiyordum. Malhun Hatun'u kaleden nasıl kaçıracağını anlattı. Zekice. Her sırrımızı da biliyorsun. Bir papaz için fazla zekisin. Osman seni altınla mı satın aldı? Adı Zülfikar. Edebalı'nın müridiydi. Vay. Vay. İnançlı bir derviş. Ha? Başka ne biliyor Osman? Kaleni elinden, kelleni gövdenden almak için ne gerekiyorsa. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdü ve resulü. Bakalım Osman'a verdiğin son istihbarat Osman'ın sonunu getirecek mi? Zülfikar. Zaferimizi mi kutlamaya geldin Togay? Götbörü çakalların sürüsüne daldığı vakit dişlerine kirli kan değmesin diye pençeleriyle vuruşur. Bu ne demek? Osman askerlerini pençeleriyle öldürdü. Bir teki bile sağ kalmadı. Nasıl olur bu? Sen nereden biliyorsun bunu? Yaralı bir asker bunları sana anlatmaya gelirken elimde
öldü. Lanet olsun. Osman. Gökbörü gücünü sürüsünden değil, inancından alır. Onun inancı sürüsünün inancı olur. Eğer sürüsüne olan inancı yıkmazsan gelir o seni yıkar. Dişlerine senin gibi bir çakalın kanını bulaştırmadan yapar. Lanet olsun. Söğüt'ü onun başına yıkacağım. Bu senin sonun olur Nikola. Sana tavsiyem elindeki hazinenin kıymetini bil. Ne hazinesi Togay? Malhun Hatun. Bırak Malhun Hatun Söğüt'ün kapılarını sana açsın. Nasıl? Yapacağımız en ufak hatada kızımı öldürecektir. Surların önünde Alpler görüldüğü an Malhun'u kaybettik demektir. O halde ne yapacağız beyim? Fidye vereceğiz. Malhun'u serbest bırakması için Nikola'yı ikna etmemiz lazım. Elimizdeki her şeyi isteyecektir beyim. Bahadır, benim her şeyim o keferenin elinde. Mal da, mülk de hepsi yerine gelir. Ama benim tek kızım o. Elbet beyim. Destur var mıdır beyim? Giresin. Alaca Hatun, kızım nerede? Bizi saldılar. Onu Malhun'u kaybettik demektir. O halde ne yapacağız beyim? Fidye vereceğiz. Malhun'u serbest bırakması için Nikola'yı ikna etmemiz lazım. Elimizdeki her şeyi isteyecektir beyim. Bahadır, benim her şeyim o keferenin elinde. Mal da, mülk de hepsi yerine gelir. Ama benim tek kızım o. Elbet beyim. Destur var mıdır beyim? Giresin. Alaca Hatun, kızım nerede? bizi saldılar. Onu tuttular beyim. Niyetleri neymiş? Ne isterler? Tekfur Nikola seninle görüşmek ister beyim. Ne görüşecekmiş benimle? Gizli bir görüşme ister. Kimsenin haberi olmayacakmış. Malhun Hatun'u serbest bırakacakmış. Serbest bırakacak ha? Beyim, bir oyun olabilir. Seni de ele geçirmek istiyor olabilirler. Bu fırsatı geri çeviremeyiz. Dediği gibi tek başıma görüşeceğim. Yarın gün doğumuyla beraber yola düşeriz. Alplerle beraber sen de gelesin benimle. Buyruk senindir beyim. Şimdi de hatunların suyunu mu çalarsın Cerkutay? Sıcak su lazımdır. Ne diye lazımdır sıcak su? Alpler soru sormaz. Cerkutay. Derviş Yunus sözünce gök ekin gibi biçiliriz. Dahi biçileceğiz.
Onlar bilmeyecekler. Şehitlerimiz toprağa düştükçe çoğalacağız. Onlar eksildiğimizi sanacaklar. Sana o suyu nereye götüreceksin dedim. Çekilsene deli kız. Söylemeyeceğim dedim mi? Siz ikiniz neye kavga edersiniz yine? O güğüm ne içindir? Söylemem. Çakutay. Diyesin hele. Ne içindir o gün? Abdest içindir. Öyle mi? Atlar abdest almak için su mu ıstırmış? Cevap versene Çakutay. Kendim için değildir. Ya kimin içindir? Gaziler Serdarı, Bamsı Bey bu kadar düşünürsün demek. Ya sen? Sen kendini neden düşünmezsin? Ey gönlü Müslüman olan civan mert. Şehadet etmek için ne beklersin? Ben mi zalimim? Ben mi zalim? Ben çok tenakaydım. Ben kadınları öldürdüm. Ben çocukları öldürdüm. Zulmettim. Ben günahsızlara zulmettim. Ben bir zalimim. Oy. Evlat. Müslüman olmak çok zor. Ben Muhammed Komutanım. Onun Allah'ından korkarım.
İnsan sevdiğinden korkar mı hiç? Yeter ki tövbe et. Tövbe zehri bal eyler. Dikeni gül eyler. Ben zalimim diyebilen bu kapıdan girebilir. Gelene minderimiz, abdest alana dökecek suyumuz var idir. Geleceğim. Kızım nerede? Asker! Çık! Sen de benim gibi bu kayıkçı kavgasından bakıp usanmadın mı Umur Bey? Neyin peşindesin Nikola? Dostluğunun. Öyleyse Togay'la niye iş tuttun? Kızımı niye kaçırdın? Ya ne yapsaydım? Senin gibi Geyatu'yu, Kara Şaman Togay'ı karşıma alıp ardıma bile bakmadan kendi yurdumdan kaçsa mıydım? Sakın Umur Bey. Sakın. Benim sana olan güvenimi boşa çıkartma. Burada seni silahsız ve yalnız başıma mekanımda ağırlıyorum. Sen de ben de biliyoruz ki Geyot'un ordularına direnecek ne senin ne de benim gücüm yok. Senin kızın benim umurumda bile değil. Umur Bey, benim istediğim tek şey Osman'ın kaçırdığı tek forumdu. Ama Osman onu bile bana sağ salim vermekten aciz kaldı. Tıpkı seni koruyamadığı gibi benim tek forumu da koruyamadı. Bana gelince benim niyetim Türklerle ticaret yapmak. Senin gibi iyi beylerin benim sınırımda olması sadece benim değil, imparatorluğum içinde. Burada seni silahsız ve yalnız başıma mekanımda ağırlıyorum. Sen de ben de biliyoruz ki Geyot'un ordularına direnecek ne senin ne de benim gücüm yok. Senin kızın benim umurumda bile değil. Umur Bey, benim istediğim tek şey Osman'ın kaçırdığı tek forumdu. Ama Osman onu bile bana sağ salim vermekten aciz kaldı. Tıpkı seni koruyamadığı gibi benim tek forumu da koruyamadı. Bana gelince benim niyetim Türklerle ticaret yapmak. Senin gibi iyi beylerin benim sınırımda olması sadece benim değil, imparatorluğum içinde güvenli bir şey. Geyadu sizinle uğraşırken ben kendimi güvende hissederim. Umur Bey, sen ki şerefli bir Türk beyisin. Geyadu'ya bile kafa tutmuş yiğit bir beysin. Ama sonunda gelip dayandığın yer benim sınırlarım oldu.
Senin gibi beylerin benim sınırlarımda olması benim Moğollardan da beladan da uzak tutar. Ha bu arada Tuba ile senin yüzünden iş tuttum. Ya Osman? Osman genç, atak. Gözünü topraklarındaki ganimete dikmiş. Oysa sen de ben de biliriz ki en büyük ganimet ticarettir. Senin gibi tecrübeli bir beyin Osman gibi aklı bir karış havada olan birini ehlileştirebileceğini düşünüyorum. Umur Bey. Osman Bey'e ihanet etmektense hemen burada beni de kızımı da öldürmeni tercih ederim. Umur Bey. Ah Umur Bey. Benim senden istediğim şey ihanet değil. Osman'a ağabeylik yapman. Ona yol göstermen. Onu azgınlıklarından uzak tutmandır. Nasıl? Nasıl yapacakmışım bunu? Aklından ne geçer? Umur Bey, seninle dostluğumuzu güçlendirip ticaret yapmak için bir fırsat vereceğim sana. Bana 400 at lazım. Savaşta askerlerine vermen için mi? Oynaklarıyla Kayı Obası'nı ezip geçmen için mi? He? Hayır. Geyyatu sınırıma geldiği vakit ona karşı direnebilmek için. Umur Bey, benim için Türkler değil, Moğollar tehdittir. Biz burada Osman'la beraber birbirimizi tüketirken Geyyatu İlhan'la Hanlı'nın başına geçti bile. Er ya da geç benim de sınırıma gelecek. Bela benim kapımı çaldığı vakit ona dayanacak gücüm olsun istiyorum. Sen bana atları vereceksin. Ben de sana İznik'in, Bursa'nın, Konstantinopolis'in ticaret yollarının kapısını ardına kadar açacağım Umur Bey. Üstelik vergiden de muaf olacaksın. Hem böylelikle kazandığın altınlarla vahşi bir at gibi davranan Osman'ı ehlileştirebilirsin. Osman'ı zapt etme karşılığı bana kızımı ve ticaret yollarını teklif edersin, öyle mi? Umur Bey, büyük bir beladan kaçıp geldiğin sınırımda senin dostluğunla daha da güçlenip bu topraklarda sulh içinde yaşamak isterim. Ya kızımı alıp gidersem, o istediğin atları getirmezsem? Osman'a ihanet etmeyecek kadar mert bir bey olduğunu biliyorum. Tıpkı Osman'ın gölgesinde yaşamayacak kadar onurlu bir bey olduğunu bildiğim gibi. Karar senin Umur Bey. Moğollara karşı kullanacağın o atlara binecek askerler, Moğollarla cenk edebilmek için bir Türk kadar iyi at bilmeli. Teklifin ne? Baba! Kızım. Umur Bey, teklifin ne? Sana göndereceğim atların dilinden anlayacak seyisler ve biniciler olmalı. Askerlerini ortak düşmanımıza karşı eğitmek için. Akıllıca. Çok akıllıca. Ben sana sözümü tuttum. Kızını sana sağ salim verdim. Şimdi sıra sende. Düşünüp az bir vakitte sana döneceğim. Sevgili Eren, misafirlerimizi yolcu et. Yolumuz açık olsun. Buyurun.
Baba, ne adı der bu soysuz? Hele obaya gidelim. Ben sana anlatırım. Gördüğüm en büyük sahtekarsın Nikola. Kalamoz'un piyadelerinden savaşçı süvariler yetiştireceksin. Hem de Hanlar Hanı Geyhatu'ya karşı. O atlarla sadece Söğüt'ü değil, Bitinya'yı da alacağım. Geyhatu'nun bu topraklardaki düşmanlarının kökünü kazıyacağım. Tabii senin yardımlarınla Togay. Yiğit bir dervişti. En meşakkatli vazifeyi o kabul etti. Kefere'nin kalbine girip bizim gözümüz kulağımız oldu. Cenab-ı Allah taksiratını affeylesin. Mekanı cennet olsun. Amin. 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 Bir yiğidi daha defnettik. Bir yiğidin daha intikam alınacağı vakit. Alacağız. Kanını yerde komayacağız. Uğruna canlarını verdikleri dava için hepimiz ayağa kalkacağız. Şehitlerimiz cennete yürürken bizler de zafer için pusatlarımızı çekeceğiz. Türkmen obalarına haber salasınız. Osman Bey sancağını açar diyesiniz. Cümle beyler ordumuz için asker düşsünler. Ya Malhun Hatun, Osman Bey. Onu almak için kuracağım oyun Zülfikar'ın şehadetiyle bozulmuştur. Umur Bey ne olacak? Çekip gitti. Tek başına hareket etmek ister. Bilirim emmi. Bilirim. Lakin ben imdiden yeni oyunumu kurdum. Nikola bizim çaresiz kaldığımızı düşünecek. Varsın düşünsün. Biz Malhun Hatun'u almak için fidye vereceğimizi söyleyeceğiz. Evvela şüphe edecek. İnanmayacak. Lakin sonrasında kabul edecektir. Hem Malhun Hatun'u alacağız hem de Nikola'yla hesabımızı göreceğiz. Lakin ihtimal ki Umur Bey de fidye ödemeyi düşünmektedir. Bu sebeple Nikola'yla birlikte pazarlık masasına oturmak isteyecek. Evvela Umur Bey'e gidip mani olmalıyız. Vakit kaybetmeyelim. Allah yardımcımız olsun. Amin. Amin.
Çok şükür bu da bitti. Emme o kefere son anda vazgeçecek, sözünden dönecek diye içimi yedi. Şimdi biz ne düşünmeliyiz baba? O keferinin vicdanı mı el vermedi beni öldürmeye? Elbette değil. Gücümüzün farkındadır. Belli ki bizi iyi araştırmış. İşittikleri de onun gözünü korkutmuş. Kızılbeyoğlu'yla harp edip perişan olmaktansa ticaret edip kazançlı çıkmayı yeğler. O ağzında iki dili olan yılan. Bir dili barış diyorsa diğeri savaş ister. Nikola oyun eder, babanı da tuzağa düşürür diye endişe edersin, değil mi? Togay itinde onu da birlikte hareket ettiğini düşünürsek. Destur var mıdır beyim? Giresin. Beyim, Osman Bey ve Bala Hatun gelirler. Buyursunlar. Umur Bey. Osman Bey. Bala Hatun. Hoş geldiniz Osman Bey. Malhun Hatun. Döndün demek. Geçmişler ola. O kepere nasıl oldu da bıraktı seni? Keferenin başında bela mı yok Osman Bey? Sayenizde. Bir de Bayındurlu obasıyla Kızılbeyoğlu'nu başına bela mı etsin? Zülfikar'ımı, yiğit dervişimi şehit ettiler. Bu işin bedeli ağır oldu. Başınız sağ olsun Osman Bey. Mekanı cennet olsun. Eyvallah. Eyvallah lakin... takas için götürülen Tekfur'un öldürülmesi... Malhun Hatun'un bedelsiz yere serbest bırakılması... onun kirli bir tezgahın içinde olduğunu gösterir. Öyle değil mi Umur Bey? Ben de baba hatunlarının vaziyeti nedir? Bir sıkıntıları var mıdır diye sormak için gelmiştim. İyi düşünmüşsün Bala Hatun. Başlarında ben yokken tek sıkıntıları bendim. Gayrı döndüğüme göre bir sıkıntıları kalmamıştır. Hatunlarının başında olman gerekirken İnegöl zindanlarında olman bize de sıkıntıydı Malhun Hatun. Gayrı döndüğüne göre
biz de rahat edebiliriz. Maşallah. Maşallah. Siz baba kız hasret gideresiniz. Bizim de yapılacak işlerimiz vardır. Ayağınıza, gönlünüze sağlık. Eyvallah. Umur Bey. Böyle bir şey. Geyadu sizinle uğraşırken ben kendimi güvende hissederim. Umur Bey, sen ki şerefli bir Türk beyisin. Geyadu'ya bile kafa tutmuş yiğit bir beysin. Ama sonunda gelip dayandığın yer benim sınırlarım oldu. Senin gibi beylerin benim sınırlarımda olması beni Moğollardan da beladan da uzak tutar. Ha bu arada Tuba ile seni